דריטן מאל רבותי! צום דריטן מאל, MK Productions פרעזענטירט לחיים און נחת. ווייל די event גייט אם ירצה השם זיין פארן אייבערשטן. ס'איז נאך נישט געווען אזאנס. מוזיקאלישע נאטן האבן זיך צוזאמגעשטעלט אויף אן אופן ווי קיינמאל before. יעקב שוועקי! ווי געשמאק צו זיין א איד, יא ס'איז גוט צו זיין א איד, ווי לעכטיג ווי פיין. Let me hear you. שמילי אונגאר! די טאקע די איראקי הקדוש ברוך הוא. איין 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 לוי איין לוי. הערשי וויינבערגער! מורא'דיג! אה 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 או אה או יוסי גרין! ברענגען אידיש נחת פון קינדערלעך רחיים השם אולי קיין רחיים השם. וועלווי פעלדמאן! ווייסט, איך האב כמעט פארגעסן אריינצוקומען. וואס איז פשט פון דעם? איינער האט פארלוירן א קינד? דיין beautiful שטימע מיט אלעס, אבער דו האסט איין חסרון. איך מעג, מען מעג רעדן פון חסרונות היינט? ניין. דו הערסט באד, ווי די עולם באד? וואס האסטו מיט חסידים? It's a good question. This guy asks only good questions. You have to take a mortgage on it. א mortgage העלפט נישט. לויט די ערשטע צוויי מאל ווייס איך נישט וויפיל געלט דו האסט געמאכט. מושי קרויס. לדבר בם, לדבר בם, לדבר בם. לערנען פלייסיג די קינדער, הא? אלוהים אלוהי חלו רץ געוויינטוי, קדוש, קדוש, קדוש קינדערלעך. אין אידיש נחת. פרייליך ארקעסטרא אין די לב Choir. און יעצט, לכבוד חנוכה, וועט דער event פארקומען ביי אייך אינדערהיים. יא, פאר די גאנצע משפחה. DVD available אין אלע געשעפטן, אויך אויף nigunmusic dot com.